report bana linga be la report dana to ka jong lay state na me a breaking news mu gor kono de kono ling en report me bu kono linga ta dan en len ngwa rodin ke jeta mere which ka re which bor adi e chana linga no kap ka match ngwana lugo no kap kan match ba report bana je linkel please mi jiram jirit gwa same gorno jin bi titi bi kan nywa kan ko kien ko de lerti de kan shup te kon gele dang roti very important banaling lernyam gwad bana right ka jen ku bor me ka tin kon lat green bor and then ka kore bana right ka do badan na chi lugo ka jen walle la luk dak machar ban titin bu kon ka lingo gwa ka do badan to kan geje bana liebe mat ka report bana linga ka queen wane jan re woj bor ka ta dan chi kon ling dong mi chiling dio chi ngaje no walle cha me cha ka to ka me kap ka ke but ci kon nganje no SSPDF chaga nang ray wij bor widian bor and when mo chicken ngat chicken nak ngat jan ke ram kem chala do chiliu mi wa gweni jeka barayna ok jen report ji dite pay benem ban wa ye kela gor jen wo biro de palping de lieng da bana kulu we kala hartin ko kien shit ke ku lok dakeng machar kan kon nyam please gor no be nywa ne ko kien la rama ki report mani bana wo kam nyam man de kon lingwas mani bur ci kon ngaje no sha me chaga to kami kap keke you know shi kuumɛ charor yalaka lo kaba match gorken bona chal ke me red bell group kan team mo sha mo ka match you know chawena ko dio lar ke jeno randi en la tiken ke ramkel mi don ku ka sponsor baramo kan chure kan lat barwa pel kan tama kan de tonu ne de content kwa ka sponsor ke mo ka match you know mission mo amela rode ne konent bor ka jongle ka taran ka lat ke je lat ken wona na ngani lokono kap ko me kien chinarin bar bor ken ngani kontin la til ngani jani ala red bell group so point red bell group ken kon logo jeno de me kien de ka kap ken chine goro de me ko de ka kap that's it ken ne gor ken mi chi jan baga nyin ke kuumɛ but ci kuumɛ chicken me chungwan chicken ka jak you know ti gor keno ba ngane ba ka pel ke you know ko ngai kono chicken goro dong de ngad de fail ta danan let ken gaje chit ka milin kon mo on go dong gor keno de ken ngana to de ka kef ka kam ngane bo ngai kono beje po nan gwase me choro de latin lo goro kef na but charge no you know lokane kene chine gur ko kon community to guru dene dora dene gang wa tawka rodien alo right now bora wa winna ten yal winna te shunka kene chikene gurno te kriek mede to kam dien ke kuumɛ SSPDF ko kene chine gurno ne deti biken tere wich ki buge jalka mai ko na ram tere chala do cha gorji mi jira mo tere ke tika mach gur kene ramimo mitel mach re ka joran chikana lat but community content when mo ngai kon red bell group ne ko gwazi dan cha kedo longa jang cha kedo no jen kane ti mo gang ne wedien kane ko la okla ka kwalke kane ko la ga la ka kwalke chikan la directly ngo ken ku kan form ko ko morle la ken be re wich be ken gad be ken ko banan ka mic ken hok ka ci kuumɛ mo right ke kim yadit gwase me chikan de ni ken ka jak kallo kuumɛ jaba an wona ne de ken ne de content la murleni de kan me kien de kan gaka you know lokane why ngum lokane ja ngai ken no ne titi gang kan dorien ne de gang na dorien you know de lo guru jen wo ba me kien ba ka na mo awa gwi jen o checho so dora me mugui kona me ka jongle bor wa cha me kien cha de kep ko ken ne kon la red bell group gang kan rodien shikane timo force ne rodien ko biken la netin kono dongde ko de ja tugre wich baraken ne gang ne ko gang ne dora ko che ken o ken cha kale china dire ka chi de ne SSPDF chicken dire ka so jen mene nyina tema larken no ne ya chine me ko chine butup ko dora gang ne ja bad no mo chi kuumɛ che jeno chere ma ngai kono so chi red bell group chicken decision you can no bika ga ki bika nyen ano ke de inten kontila de ni SSPDF right now ra mo jatin de ko na ngaj ka do badan en chalat ke gwasmeni anyok within ta dan lin kono gwasme doro chalke me warap you know
warabo one of the place but right now me take riek to talk tin la warabo official chikala do nene akane shika kamne me to talk akane ngwane shika wihelin ko bikan maj bikan kungun chaja wono chicken 21 day ultimatum chicken gato but chicken kan jodian kanaling authorities ray wika warab state shikre po chicken ngunu no nene akane chibene ne de todo long ne de tup ko match lora banko wa chicken ideal I mean pig metodo wa kane de kono tup make right now ka warab state akane ngwane te tiene ko rodian akan chi make chicken ka surrender ona no wa chicken ka tup atela kor mi chitwo but wa ngene dial wa tela man mi chicken to ko report me be ka ko me chaka mo ketun one day by the way chaka mo tun one day you know tun one day ko de kan tin kon let ken ka de kan kalat ade ka bende go de report ko kume de kan maj de kan ka tup so de ka nyur ka tetken order me to be jen wur shalga me fona ship of defense force ka South Sudan people defense force jen chicken order chicken to bene ka changa warau ka paiwan ala October 12 dundo chi expert and kaninte ko ne chat between one day chika to ka joge dan what period e changun ko ne de ti di chalgati no ngani jane de kan make de kan ka saranda lo de kan gungun but kan order dan chalat pol nan ki kuma kim yadi kan obey chaju la do ne ko chi ni to chi ko to kon tama cha gurno ba meken ba ga dil force ba ga dil kap ko bom ne me warap jonglei gol ka bor ba ne me warap state ka jo ma chala da warap information minister mamer bat jene campaign cha tuong ne ka kor pa de shwe ko ba peace ba ji promote ba pick ngan ne pick men ba ji yot pin you know jenta lat keneja ko cha gurno bete be community bi ka nyin karodian en rami mo mete ka maji legally ba mai da baje deal cap ajene jan do badana let ken kame ni kaje ko gor ga jen wode community de kan let kel no shi karodian de le nak duno ka jom chalat gwaseme awa anene de tot karo few individual karodian kan cha me ken cha return chi gonna come kume but the rest of the youth they refuse to return their guns show officially kala do ne ta men tama mi china chicken making chicken kangune gurguno bukuma ba ka force especially kon la young men tin dier no mi chicken making chicken gatup akane dong de ka ma ka jitte ka dien jenta dan lat kane je kan dier kan ka queen security ka men de ben ka kan kon la jang ka warab state chicken la do ne mukume magore jeno bi malbe ben aken you know gore jeno der security der je provide ko won tema la kana lar ba me ba ka badurun buga fail ko bikan community bikan ka gang nyen do badan lat keneja so ko kuje mo cha jo me cha jala de ken chinede ko kien keneta report mi cha nung ka kwime ne ka tonyis county cause got karo jene ka tonyis county chungwene chicken lugo no bikan meken bikan katup jenta report mi cha nung gwad mi so right now wa government dungru mashal game pol nang wajen balanu force entama force mo be lat ko be mej ba kep ko bom ram loga be kep ko bom ka baje yen jen odo ran jikene to right now right konene ka je report dan ko yan gwasme ngwani jikene look kenni big nyi ne ke kuma ko me ko mu wakanang bene vulnerable long tele mu bene da ganga je ko jen do dan na dier ken ge by the way tele diero dien mi jor dier ken ko meken ba kanang chitkamanda na ngai kona akane me ko mu wakanang tele gwad mi mo bene mej bene ge jikten ajen the same report dan channel en gwasme bor ka jongle ajen the same report dan to ko warab state eno ngwane lokene no de meken de ge dilka Tony's County Commissioner Mawudeng chela de wonene ejeni entama kaneko tin konti la ngwene ko chikene look already kana chine mechine ke bitu tel manyu batu ejeni chi ngwene chikene look no beken ga surrender ajen jodan chikene la ne me ano right now twin one day chiketok mechi do the tema
no ka tu on ga changa ka le we ka pet den niam ki nin niam wa ba lani wo ba ka ba mekin ba ka ko bom atela ramimo mi ba le ki ramimo mi ba pel ka ke akum men chi ki men chala kuumɛ ken bikan ko bom cha jo mo cha je kwene ken ka do badan chi ken odor chi ken tup ke je na me de kon linga do badan chi to ke je anu chinere kontin la jang chi ken logo no bikan meken bikan ga saranda ke ngwane ken me ja kuumɛ ko be do lor bang ko chi ngwane chi ken lok ken chi ne me ke chi ne ga tup chwa ne jago bene ba ne lo ma ke brik bugle lo ben ken ne ka do mi mo cha ne be gang ke je chi kala do ne me che butok cha jo mo cha jala de ken chana we ka lerdo dien ka kwi Dr. Machar mugoro banyo yekel no Dr. Machar ke ripodan ni chanu ka kwi de an walle nyu jenu jen look and well barodien shanka diok pai wel ka ron kin dangro jen dangro le dich ba ripode chanu gwasan ban jelin kel do badana ci kuumɛ che ya pinke je re lo dana lo ka Dr. Machaten are loga cha no mukul tigari polat kono me chala dun wala cha luk cha je luk dundo cha luk cha je yom niam cha nyogo menang ka je jok ka chenga diech ka pai wel kel chena mangai kono no nena ala ji lok ne de kontin lat ka luk ala judges chikala do nena ka jok bena ba luk ba ja lo ka diok eno je luk dana chikan lat so right now cha jojo gwano nena cha jen luk men wal cha nyok mo jot ka je niam chana nga chang di ka pai wel kel ron kin dang rawi di jandang rawi di chana me chana je miling be mena na chala den wale ko bana kulu we kamen jok ke me dana choro lat chana men dana chito chana je team kwasme men la good news jenene ka je lugan wale Dr. Machar the first by president ka commander in chief ka SPLA igo kwera SPLA igo chala do nena chineden kondila neka tin la difan lo yerika chajala do nena ke jen chang die je mo de go jeno biken eyewitness niken ka tai dan ko je to go je biken ko nung biken ka benyot relok ko chi prosecute team chi ken ka nung chi ne ken chi ko to de go jeno chi cross examination che ben but ka report kan nung right now full report bana me metot karwa de ko chalan jeno cha court case cha je yoniam cha yoniam Machar court case charge nang charge adjourned to Wednesday Canadian content chalat Canadian content cha tin la defan lo yeri kan la de wonene Nathan be testified ka jen changa diogo mo bi kala Nathan content la nen ka kuumɛ spelaigo Nathan content content la nen te ngaj me dane le rode enu ngumi chala de kuumɛ kirmi yadit ngumi chala de re weekend nasser Canadian shop gedi chicken kan nako ki ngum ci kana lado bokon ngaje no bo ko bunaro ke kwi ne dowre me michal ke me Uganda People Defense Force ka ta dana ci kana naga je ke helicopter de go je to dial to ba ko wonyot ke jen changamo ba kan dial ba ka larar e jot ci me ngai kona unless dong a report adien ngai kona no ken ne ba nong ti bi kala legit ko di ngai ken te kon de lat ko rodien daga ma char cha je gwan by the way long ejani cha kurche to nasir cha pot kang chala do jen chai me ke $30,000 to nyu the no jen ramimo mission Nuer waya mi cha mo ka match ke cha ka fund ana mo ke liu ejen gon menan cha gon ke cha nyo gon ben pot kang no jen ramimo michi de ni cha ga jogo no che Nuer waya mi cha ga jogo no jen te ga den cha weni ka jo we dane cha roch kamra FM chagul no jen icher mo che jelat but chaja gak ni chunga no jen pot kang a medan a political show a talk show ni jen mo roine na so ken kurba ken network so cha pot kang cha de pino roje chagul no ne me si evident chaga tijbo mene Ramadan and kwa la investigator lead investigator be cha tijino shilling din and war cho kanaling so jen cha paroi so mugo economy right now but ngaji no di en kuumɛ ma ruich kuumɛ kir going ke Dr. Machar ke tichi mo atok ko ji kon ya lingo ne me chaje tijen ken era me chaje no me yan kring Machar te ga warga me cha gor che wonno tel warga me cha gor ko de ala alat ke ngot me ram di rai profile chit kering Machar me yan ke je de warga de gor kir
warga mo deja approved ka court ki parliament but ngaji no riek machar chedwil shejalat so from there the procedure mo deja kan but the alti chala do kan ke lele kana konlat new de no ta dana yan riek machar ke je yan ke je illegal mi mo kan wot awa chichong a many point and court case there la invalid ke jo ran chalat ke je chanya ko tijino jino okay en kan committee te konte te cha kwan ate warga ken chika was ke chiguren yach wade dane lat ke jetin no ken gane de motibi investigation bu ken olat ken committee te kone cha kwan chala do no tel warga mi cha gor ken dialati ke di cha la den go tel mi cha chakla ne je cha cross examination cha je lat ne den kon la kuumɛ spela amin ne de kon la defenlo yere mu de no tin diala kon cha lat re lok riudian dial shika tuok ka ta dana cha lat ke je so ne me mille rode ki mi chi tuok so gwada mani bana ngaji no kuumɛ spela gor ke long no ken de ke weekend dungdo ken bumke ke ko ngi ken no shaka ne ke by the way Nuer wayami gwani ken ke de ne SSPDF kwala won nang je ko ken Nuer wayami ken ite mo medan chicken wari ken galo ke 2013 kwala jonje no ne ti ke ne ko ko jendo badana wala rekeje ere mo char pone tele odor mi chetup me chala no odare je facilitate ko de na ne re kontila de ne SSPDF te gagre torbiel de ka dilna but kuri chu niam chu tuok chane to cha karyo so from there chuaring mo char chu kan ko odor mi cha to pol nang ke bul mel kane ko kien cha ka gwan amani Ezekielul garkot tabande ngai na wona ka kwang shorale ne dialti cha gala no ne de kete ka tayi dan ko to je ko tigitin ti dialti ka ti cha coordinate de ken cha gu jeno angu me kan procedure woni me kan go gor ke je ano bna ko do ba me ko te dupti la gor ke mi na bin ko ngot ba gor kan dupti to and then mi cha go gor bna kula woni am by step in by kula nyok bar ken dialti tel mi cha lat ke kwidien jen mi lat ke jeno de yene yan ke reng machar a washingu she tok kana bin ko ngot son walle ka jen shanga doga pay welkel ron kin dangro de dich cha lugo mo cha je nyoko mun lo ka je ka jala ngo cha nyoko mun nang jen nyam cha to ka shanga die ka pay welkel ron kin dangro de dich a jen shanga danan ba lugo me ba jo nyoko mo waje continue ka je but ka jen Wednesday ke shanga dogo be non la molka chala do ne be witness ni because testified and changa mo ne de kon la jes felayo dek o chana cholo ne de konti la nin ka tayi dana chi SSPDF chicken do chicken lat keje wa biken witness to biken nyinken evidence ken biken kala lat no tin lat ke kum SSPDF ke kum kin yadit ka kai ni ke chiga to so report me mo banaling ka jen changa dogon be mate ga report mi chile ben ne yo ko tem right now kan fulitel kan non men cha non karwa de charan je no ka jen changa dogon mo benete konti la witness ni biga testify ka je kene de kon la nin ko kuumɛ swela yo biken wurach niamlok chitke medan shi prosecutor team chikene ke la SSPDF ni chiken ga nong chigo testified against riek machar no right now ne tibo bugle ben testify ba against ne ko kena kon so bo ne ko dong de ga nong bakan ga dial content cha shoot ken cha men shene kenya so de ti kena kon de kon kalat ban nyo je kala rodien je pro jeno jin bi channel bi je support bi subscribe ke bi notification bell bi je twany ko mite mi bere gwasme bi chomala chubegiji en bi ategal bye bye